Ya. Déwa Ratu Agung. Luir wareg tanpa nenebuatan kabeh. Lupa wirya paidupan déwék lamun kalian. Apa kami makawinan? Ari satukan dirimu, ati linggih kita sanggar singeng jagat Bali. Segera, mangda déwék tijang kena sosok sampun ulah pamili. Yosang ngapus patuh. Sri Darma Wangsa Wardana, para katepang kajasana tunggu. Wénten giring-giring puri Singa Mandala. Adi linggih kita Sang Prabu, Déwa Ratu Agung, Ida Wicaksana, lan turut-turut angawé sukertaning dana, napi sané makawinan. Duaning panjaké sané utama, Irawang Sakti Sipah, Ratu tanpa bales kena sikan. Yo, makawinan. Ida setata ngayomin panjaké sami. Mangdané prasida sejahtera, mawastu prasida paras-paros. Duh, makawinan. Lega liang pai déwék kali tadi. Déwék mél-mél, tiang sing taén sing maluan. Terkata rai beli. Beda, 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 beda. Ring Sang Guru. Catur Guru. Iraga dadi manusa, yén iraga suud-suud ngaturang bakti ring Sang Hyang Guru. Di sastra aji né kabaos cangcang guru, man, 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 man. Auna, auna. Ané kaping pertama Sang Hyang Widi, apa krana? Ané ngranang apa? Makané Ida ané ngardi saisin jagat dini, madasar ban asih punya lan bakti. Saja bener, ané buka orang. Nah, udah. Sang Prabu. Ané kaping telu, adi Ida Sang Prabu pinaka guru wisésa, kéto. Saja. Ida Sang Prabu ané ngayom raga dini di Puri Sima Madawa, sing kéto. Iya. Udah. Cara gending cainé kaping utabang Sang Guru Rupaka. Di mémé kelawan di bapa ané ngardi iraga di jagaté, kéto. Bener. Bener, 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 bener. Mémé ajak bapa raga. Saja. Duh, né kabaos Guru Rupaka, Beli. Yén liu anaké ngorahang Guru Rupaka ento Betara Sekala raga to. Adi bisa ngorahang Betara Sekala? Tawang, Beli, artiné Betara to. Apa artiné? Mawit ring basa Sanskrit sing kéto. Man? Betara to artiné batal. Hei. Apa? Batal to artiné. Artiné? Artiné pelindung, artiné to. Oh, pelindung. Nah, sangkal Beli ajak cang ada mai di bumi sing kéto. Ada. Kelih Beli ajak cang. Man? Oh, ulian nyén? Ulian mémé kelawan bapa. Yasa mémé ajak bapa, tresna sih mémé ajak bapa. Aja. Tuh, disangkal lagu nang bakti nyungkem Sang Catur Guru, Guru Rupaka pamekas. Cang takon cek. Apa ketakon, Cidun? I mémé ajak bapa lekad mai ka gumi uliané. Uliané lekad ajak uliané dadong. Yé, beli nak dua, apa kedawan sini, apa kedawan sini. Yén pekak ajak dadong ada mai ka gumi uliané. Uliané kupi. Kupi ada mai uliané. Uliané buyut. Buyut ada mai uliané. Uliané kelambiung. Kelambiung ada mai uliané. Tawang. Wong cang raguang. Adi kéto? Nyén ané ngadi kelambiungé? Sing tawang, Beli. Sing tawang itu Sang Maha Pencipta ini. Ida Sang Hyang Widi Wasa, sang sangkaning paraning dumadi. Ida. Cara orang, cara patut kemati ke guru. Adi linggih Ida Sang Prabu. Adi linggih Ida Sang Prabu dini di Sima Mandawa. Sugra titiang. Ida Sri Dharma Wangsa Wardana mara kateh pangkajestana tungga. Pinaka guru wisésa Betara Sekala. Oh, Betara Sekala né. Nah, apa mawinan? Apa mawinan? Ida sida ngayom mara banyak. Aduh, patuh cara beli kelawan cai memarekan diri puri. Saja dah. Aduh. Wéh, mapan suba nunggang acara Sang Hyang Baskara Dipati. Iya. Nah, pang sing kasep, tangkil Ida Sang Prabu. Jalan, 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 jalan. Pang sing udah beli ajak Sang Prabu. Nah, matur, matur, matur. Maring alon-alon, tanda mantri, Bujang Anom Resepadi. Ada manggil. Paratu, paratu, Sang Prabu. Waning sampun samapta parmodana tanda mantri. Terus, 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 terus. Wah. Ayo, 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 ayo. Masih dewek, masih dewek. Dewa. Apa kecinta wibawa dia? Luir kadi Sang Hyang Wisnu Nalantara, Hyang Agung. Sida ngetus para tanduk sami. Ida Sang Prabu luwih wicaksana. Weruh kemene bakti ring dewa tan malupen. Serahkan kuku kalagan. Ya, Ratu. Kenapa ada pakai? Nuwun purilapaking ulun kaya. Titiang sampun sekali mari sumangdalan Paduka Ratu. Mas dewek, Mas. Matur serahkan sira Sang Nata Makara Wangsa. Mawitang lugra titiang Ratu Sang Prabu murdaning jagat Bali. Medal Ratu semengkadi mangkin menawi wénten tel pawecana sejati runtuh ring sikian Agus. Gus Ratu mau. Udah. Serahkan kukuh ingandika mangga. Iya, tentu bareng pau tanda-tanda mantri bersama. Ayo, titiang Ratu Sang Prabu Rahayu mau ring jagat Bali. Liwat panjat punang wangunan sani Gunung Kawi, para wénten tambah. Ika bakti guru lawan sira Rama ya bakti. Gumanti patut pisan, Ratu. Risampune puput Candi Gunung Kawi maring Taman Siri, pinaka cihna baktin Ratu majeng ring Ida Hyang Aji Sugra titiang. Ida Sri Darma Dayana Warmadewa pinaka leluhur langit Ratu Sang Prabu. Nanging Tan malupa ing mlunjuk semayang lawan dadi di kangaya. Muang bangkit punang jana brata. Nah, nika té sané mawinan Ratu pinaka tedung jagat nénten lali nyuk semayang ayah tur bangkit panjang. Sing kéto saja. Ayo. Nanging Arya Supacat punang wewang. Menawa ka Muwakna kana para jana tan suka ring atri, makin keni. Disubané puput Candi Gunung Kawi mirip ada banyak nah ketuduk jagat. Lautang matur paman. Ratu, Ratu Sang Prabu purun titiang maturin kayang. Adepung akibat wénten panjak sané purun ring mriki Ratu. Adirasa. Ring tingkih betot semprot. Sami panjak sumuyuh katuran bakti. Tur pramila tekén jagat riki ring Bali. Durung asat pepadangan ingkang pecati. Adya kana katon mokrang demare wonten ing sabda. Aduh, aduh. Ulang, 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 ulang. Mawitang lugra titiang. Dané Raka Dané Patih Kadera pinaka senopati niki ring Puri Sibamana. Sedeng becik pisan, Ratu. Ida Sang Prabu jagi nglaraken keparman terus, terus, terus. Ratu tangkil pajak Ida Sang Prabu. Wah, yan mangkana. Dané gulu. Terus, terus, terus. Terus, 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 terus. Pasang tawe, pasang tawe patih ngalih. Mugi-mugi natan tukunin sot-sot bubur. Apa anu kang bicara tan pasya ring kalaning anika anyelekaka punaryan. Nah, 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 Paman, Paman dané Rakryan Patih Kadira. Sembah pangubaktin Paman, suba trima gelah. Sakéwala, nak kénkén Paman nandang sara tangkil, mirib ada wicara né sing prakat buat Pamané rikalaning Paman leleh panjang. Lautang, lautang, aduh, Paman, kénten kados terus. Ampurayang rungkut menawi sing salah tur patih lali. Apa? Kunang wicara tan sida mawelina ané ngantung ring pangkajan Sri Narotama. Ratu, Ratu Sang Prabu. Pinih griya titiang nunas ampura menawi kuang atur titiang adi matur. Duaning wicarané sané jagi atur uningayang titiang. Nénten prasida kawéléngan pikayun Ratu nénten. Riwus Rakryan Patih anu ring Sukunang. Dadi hana ulun tekatin kaporta. Ri kahanan kunang para jana pariwatan ing aturang. Ri tatkala titiang ngelokin ipun di panjang ring pecingah. Dados wénten pakeriwin kerama ring désa Madura. Durung pawanih sangkanian pisaga sira Naradata angawé pikobet mariwataning krama désa Madura. Pakeriwin punika nénten wénten sios sangkaning pisaman Ratuné nitakin ipun di panjak. Sakémaon panjaké nénten prasida nagingin kadi pisaman. Yan pamilih dadi sira patih ing lumiring Sri Naradata tulun mariwataning aturan. Yan dados tunas titiang ledang, Ratu. Akhiré ngantuk titiang tedun nyelahkin ipun di panjak mangda nénten prasida ngawé guru mara ngiring-ngiring jagat. Wari wau samangkana. Ojar sira Senopati Kadri. Yan tondi mangkana. Lalu mirga di ulun di paraya anu ring sepunakan. Paman, Paman, yén buka kéto atur Pamané, lan iring gelah lakar iring supara jana, pang tatasné gelah tekén kasujatian bicara. Yan mangkana ri papadukan patih. Yan tondi mangkana laki-laki lumah. Terus, terus, terus. Jalan ke bawah. Sastra. Wéh, Sraya mangarah braya, kanti mangarah pitulung. Anu, ada sastra, Wasudewa kutumbakam. Sang Kresna kapining Pandawa niki. Wasudewa kutumbakam. Kita adalah bersaudara. Men, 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 sastra apa né manut, Beli? Atur paramita. Masa, masa, aja semua, aja semua. Masa, dan semua. Désa Baturang, désa kéto. Hut, ya, ya. Masa déwék, Cak. Nanging luas-luas, Cak. Nggih. Makejang lantas nyama brayané. Ada saling tulung-tulung manyama braya. Hut. Sing pesan cai ngajiang nyama ané gedé, Hut. Yén kal ngaji di puri lekad, pon aé. Ngaji apa beli? Nggih. Sing ngelah étika tata susila. Kéngkén sing ngelah étika tata susila. Oleh kok ngaji adung ke laksana. Kéngkén kok mancangé. Mancang ni. Anjing. Mancang ni. Anjing. Apa lu bilang dia? Lanying. Lanying. Aduh, tekan pada lagi. Nyak, nyo, nyak, nyo, nyak, nyo, nyak. Aduh, cara siap, Bun. Cang cara siap. Layang beli, layang beli. Oh, oh, oh. Nak beli patuh masih. Oh, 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 layang beli. Layang saya. Muan beli ni. Oh. Muan beli ni tak apa. Ah. Pajalan beli ni engkak-engkak. Ya. Dikit tu je cara penyu tu leh, cang. Eh, apa, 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 apa? Cara penyu. Iya. Wah. Di pasar. Dua pantai layang beli. Men, men, men. Kau namanya penyu mana ada? Apa dia beli? Yang ngalih di Upakarone. Nah. Bos tidur di sana. Siapa di sana? Siapa betul? Nah, yang ngalih lantas dihukum, kan? Penyu adalah hewan yang dilindungi. Nyén mané itu penyu? Pasti ke penjara lima tempat. Anu anti swadarmané jadi, swadarmané apa? Oh, di depan mataluh. 100 tali. Mataluh pang pindo, 400 tali. Mataluh lantas dia pang 100. Betul, tak boleh. Oh, betul. Betul. Patuh kerja kampung ini Désa Baturang. Suksma lantas, eh? Nah, suksma lantas, eh? Penyu sedikit berbicara, banyak menghasilkan. Sing terjadi dengan kakok, kakok, kakok. Enggak, kalau sing. Ini semangkuk. Petang, petang, mas, petang, mas, nih. Berarti siapa saut nih? Saut dong, beli. Eh, beli. Mula anu, nak nyatuang dulu ke didi, tawang beli. Nah. Sampai walau yang jelek nih, wah, kira aku nepuk ke didi. Ya, dong. Ini yang siap orang deh. Aduh. Wéh, Beli, yén sing ada isi api betén to ada sing penyu berdua to tawang, Beli. Gitu. Tetujon ya isi api betén tawang, Beli. Dadi caru nyomia sahanan kuta di raga ngelah upacara pang sing ubuk yadnya, wéh. Duh, lantas kéto, ngalih caru ané madan. Caru siap rumpun, caru siap biing. Taén ningeh ngalih caru penyu rumpun penyu biing. Saudara, ngenalih ben dihukum tawang, Beli. Ih, ada lo dihukum, eh. Melatih disiplin, melatih baris berbaris. Oh. Pasti ada pemimpin pasukan yang ngorahang. Pasukan, siap, gerak. Hai. Sing taén, sing taén cang ningeh pasukan, penyu, gerak, sing taén, Beli. Aduh, wéh, mau lekotok. Wah. Hah? Ngenalih jadi swadarma ya siap. Swadarma ya siap, eh. Mula ngetekak ngetekok pang 100, pang 11, pang 12. Iya. Sakéwala to maciri cang mapawalah tekén manusa, eh. Hah? Wéh, cang matalung apungkul yén makita nganggon taluh cangé, anggon taluh cangé. Hah? Yén sing makita nganggon taluh cangé, cang upapira, cang ngelah cang keturunan, Beli. Hah? Upapira cang kaum cang. Hah? Dilekat panak cang lain, cang sayang. Kok banyak sama anak? Sing masalah banyak, cang sayang dengan panak cang, eh. Dah. Tuh, cang maciri jelema banyak berbicara, dikit cang menghasilkan, tetapi bertanggung jawab. Sing cara Beli. Iya. Berarti lima muni sakéwala, liu di menghasilkan, tetapi rumah di panak dini. Di mandiri, Bang. Sing masalah mandiri, oh, yang hidup panak dini, amah ke bekak yo. Ya. Nanti bak berikut tanggung jawab. Oh ya, saut itu. Tuh, maciri di jelema sedikit berbicara, banyak di menghasilkan, tetapi tidak bertanggung jawab. Nah, begitu kan masih menang, begitu. Wayah, wayah. Yang sing pawayahin cara nyonya yang serius. Bah. Boleh deh. Nah, sangkala iraga wéh dadi manusa, bener-bener melaksana cara gegending dina catur para pita. Catur. Catur. Catur para pita. Metri karuna. Mudita lan upeksa. Ah, tresna sih kaping sesama. Mudita anggawe suka anaké wong lén. Upeksa wéh lan iraga mapratiaksa, sebenarnya iraga melaksana bener-bener mapineh. Pang sing gangsaran tindak kuangan dah. Ya. Kéné, Beli. Iwas-iwas, Dut. Para krama batur, Dut. Ya. Ya. Oh. Lah, ngejang ngobiang-biong, Dut. Sedang hingga pengadan catur para pita. Nah. Saja beneh, Beli. Ija cang pesu jeg makaluk ngobiang-biong di warung, ya, ngoyong cang atus. Dicarik jeg kanti macakur. Oh, ya ini ya. Oh, ini kenapa? Wéh, Dut Keling. Ci. Ya. Dong, dong, gedé kok gitu. Gedé, gedé, ya. Apa, apa, apa lanang kayak gitu? Apa? Jangan takut. Wah, kencang paksa lo, Haji. Oh. Cari-cari tuh, udah tuh, di depan batu. Eh. Bu, apa aja, Bu? Bulenan. Butuh. Ah, bukan. Udah tuh, bukan asuransi. Asuransi. Yahudi ada ane tuh lah. Ada, pokoknya dulu kan. Ih, apa lagi tuh lah? Kan, pokoknya. Apa lagi tuh lah? Nano. Iya, ini nano tuh. Iya, gitu. Ada. Ada. Setuju, nggih. Pokoknya di sana masih luas yang keburi. Wah, bang, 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 bang. Tapi benar demo, terus aku, iraga mengaspirasikan bagaimana terus kesah iraga sebagai masyarakat. Yang mana dong, ini mau ngurus. Tapi ada nih, cang, akhirnya mau kewah, momen baru kamu baca. Nah. Ih, yén begini jadi jelemané sing pasti ke awak uléléng bukit. Iya, uléléng bukit itu loh. Uléléng awak. Iya, uléléng tadi. Uléléng. Iya, bisa-bisa tuh. Uléléng di Désa Kaliuntu. Uléléng Désa Kaliuntu. Kaliuntu. Benar itu tuh. Di Kaliuntu. Oh. Dangin Kaliuntu ini di California. Iya, di California. Amerika mas itu. Ih, di Kaliuntu deh sing kalah. Nah, kira-kira suka itu. Désa Kaliuntu itu, oh, nganginang wéna bedik. Beda 5 meter. Kira-kira 500 kilometeran. Iya, di Lunggu ada juga. Wih, ya nanaki orang kira-kira kudu deh dia lah. Sing. Hah? Mémén awaké uling Australia. Oh. Bapak awaké uling Amerika. Oh. Kéngkén kadén unduk awaké bisa dekat di Jogja itu mesti ngerti kan silak kadén unduk awaké. Blaster kayak ada. Blaster awaké. Blasteran. Silakan ya. Wéh, ini bantaya lu ada untuk ini, Bu. Ini berani sing taén maca sastra Bhagavad Gita. Oh, iya, supaya sastra Bhagavad Gita. Kadén ada di sastra ini murahan. Iya, kan, tuh. 5 menit Tuhan tidak bekerja, dunia ini akan hancur. Oh. I Kresna mengatakan, ah, tadi Kresna tadi. I Kresna mengatakan, "Wahai manusia yang ada di dunia ini, ikutlah memutar roda kehidupan karena kau adalah makhluk yang sempurna diciptakan olehnya." Oh, Arjuna, tuang awak. Wah. Cai orang Arjuna kuat. Awaké demen maca sastra, sing awaké orang Arjuna masa pisagané orang Arjuna. Ngai-ngai, dong. Cang orang Arjuna sih. Wah, yén cai. Oh. Yén cai maca sastra, oh, anu Arjuna. Cang maca sastra, cang orang Arjuna. Ini bukan orang Arjuna. Nah, yén kéné minimal kulukné Arjuna lah. Iya, cai. Ah, lu orang cicang. Ah, kéné, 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 kéné. Tujuan cai main. Ya, tujuan awaké main. Tujuan awaké sing nrimo nih. Awaké kan uling Buleleng. Merantau main suba makelo awaké di Madura. Ah, oh, merantau cai. Kena awaké yang ngurus surat-surat KTP, KK, dan lain sebagainya. Iya. Wis cicing awaké uling nunggu nah. Iya. Sebatas ngurus surat-surat deh awaké uling main. Tuh mesti ngerti ya. Ini anak ini, cai, tahu. Ah, bener. Aduh, sibuk aja ngurus surat. Sibuk. Oh, aduh. Di Madura nih sibuk, cang begadang ke lemah. Aduh. Batur ini ulang tahun, cai begadang lemah. Itu semangat awaké. Tapi tuh, oh, awaké masih terima. Duh, terima. Kena duh, demo. Iya, duh, demo, duh. Cek, iya. Eh, duh, duh. Demo. Ayo, duh, duh, duh. Iya, duh. Duh, cek demo, boleh lagi demo, cek, duh, demo. Pas awaké sing demo menjagoan. Iya, iya. Awaké mengungkapkan aspirasi, oke. Aspirasi. Kemudian iraga wéh, pedulu nyama Bali, kita jangan kita saling pukul. Ah, benar. Mari kita saling rangkul. Benar, jangan kita saling menghina. Mari kita bina. Aduh. Jangan kita saling paksa, mari kita perkosa. Yeay. Apa namanya perkosa, Cik? Apa nih perkosa ini lagi? Apa perkosa? Perkosa itu kebohongannya raja, kerakusannya. Ya, itu pada ada juga. Ini kita masalah. Mantap, mantap, baik. Si menjadi orang intelektual. Intelektual. Yang kini kamu kan lu datang itu dari nangkil. Oh, awaké bareng tuh nangkil. Ah, iya, iya. Baik, perwakilan. Margi. Oh. Ah. Ratu, Ratu Sang Maraga Lingsir, titiang kahanan Ratu riki, udah tangkil rauh ring pasraman, jagi nunas sapa margi Ratu. Durus, durus Ratu kapitadah. Aduh, Sang Arahkan Surya Sawandra. Dadi hana karma saturan ceraka bakal wasi. Mati aku dikelir. Rahayu. Oh. Bener, bener. Ngeresep, bener. Anggene panjang baturane harus ayo. Onyang subuh ngeresep tadi bapaknya gitu. Yang suatan ngeresep ampun iki tuh. Pelaksanaan kan orang tuh. Pelaksanaan sing berjalan sama sini. Ya, sing sing. Iraga dadi manusa, ngraos teken mapepineh mula elah, kéwala laksanane mula abot pisan jalane. Kéwala, iraga di jani iki patut iraga malajah, tulia kadi ketatuan gamelan. Di jani iki iraga sedang mangane patut iraga malajah kanggo apa yang kita pelajari. Malaksanane melah, madasar baan ajaran agama Hindune, ika di sastra Ajine, ada ane madan catur purisa. Ada dharma, artha, kama, moksa. Dharma pepatutan, artha itu kesugihan. Kama itu, kebahagiaan, apa dah, keinginan ragane. Moksa itu kebahagiaan kepala babi. Yen iraga ngalih ane madan artha kama, pastika madasar baan dharma kepatutan. Nah, itu metu ane madan. Wah. Nah, kegén-kegén teka kantené mah. Menawi Ratu sampun pikuput para krama baturné. Niki mayah pajak, mayah garodi, betul. Wah. Saya wakil di kadu. Ampurayang nuwun. Titiang ngelah, apa ane, pikuput titiang sing nrimo dengan ayo. Titiang domisili di sini kena ngurus peraturan. Kan titiang mayah kok. Titiang terima titiang. Ayo, bareng di aturan sini, Cak. Ini kan? Ini? Unjuk biut di Panegana ni, bekas di Sekotani ni, kenapa? Bapa nak sudah. Kalau ini, sing lepas teken raos bapa ni unduk catur purusa ni, ada dharma, kepatutan ni, ada swadharma, ada swadharma. Kewajiban iraga ni dadi pajak ni. Selain iraga mayah, iraga patut mula mayah ane madan upeti, pajak kita tunas, disukani iraga sida mayah ane madan pajak, itu iraga sampun prasida mawangun angawe suka tani pada tani. Sehingga cara jani ini, korupsi itu pajak itu, yang dia mau yang ada kamu mesti berdasar bandar. Ini apa-apa sambil ngadu itu, apa-apa, mengkabila pelawan aja. Jadi lah, ayo, jadi mau kenapa aja bagi Lantas sira sinaranan. Ria keraman sira sangat. Anureksa kunang jana. Mawas-awas sira Sri Naruna. Adi Hanowa prapta pariwatan ing becik. Om Swastiastu. Samangkana sira Sang Acarya Krishna. Prapta mrawénten ing Puri Singamandawa, ring para jana mrawénten ing Arimanan sembah kunang jana, mangkana juga pangastungkaran bapa. Mugi kantun sot-sot upatawa. Apan para sangga, angga para jana né kaki-kaki. Mangkana, mangkana. Singgih. Dang Acarya Tiksna ingani. Muang para jana markarama matur. Pamulih sembah para jana pariwatan tiang sinembah. Mangkana juga pangastungkara Dang Acarya Tiksna. Nah, banyak-banyak telah ada kejang, telah suka nerima pangubakti saya. Nika taler pangastungkaran sira Dang Hyang Acarya. Mugi-mugi. Yo, gerah. Nanging, apa marpitanian Dang Acarya Tiksna? Menekti mariwataning Puri Singamandawa. Lah, wis teriakena. Lah, makana ulun sida mawon. Saya mohon, rawane paluwaran mriki kasarengin oleh para prangko baturane. Menawi wénten jagi pacang wicaran ratu. Terus, terus, baos mangkin. Oh, Déwa Prabu. Sané mawinan bapa rauh mriki ka puri kadi mangkin. Nénten wénten tios bapa mangdaning parama baturané pamungkas ring sekut anu. Aja mundingan sing déwa pakéwa. Sakéwala sakéwala. Ampurané luput menawi salah baos bapa. Boya ja bapa kacang, nasihin sagala, nanging Ratu sampun. Apan kecapel sasira. Inggih pasuk-pasungguh mawibawa sangkaning alas. Alas punika sakat panjak, panjak punika terus sakat. Isina tanpa alas, tanpa pinaka sang nata, tanpa bala sirna. Mangkin, titiang, Ibu pacang ngaturin awak, indik Ibu pati bupati. Apa kamu? Mangda panjak, palungguh Cokor I Déwa luput dening ayah mulia. Mangda luput dening ayah tangguh. Saya waktu. Mangda panjak luput dening utpeti, sakadi mangkin kabaos panjak. Amun napi ja sesida-sidan panjak ngaturang ring Palungguh Cokor I Déwa, mangda luput dening penangguh ring para punggawa déwa. Alah, gratifikasi. Gratifikasi asapunika pinunas kerama pamungkas sesuunan. Mugi Ratu sida nangingin kadi pinunas. Riwus karena kasujatian kunang bicara. Irika Sang Naranata Wulan Sari. Waduh. Singgih Dang Acarya Tiksna ingani. Luir kanti kasiratin tirta sanjiwani, idep ing ulun kaya mangkin. Lah, yatoni mangkana. Ing ulun asung kerta wara nugraha. Jeraga, ayo titiang, titiang arani. Lah, kena kapan kakena kunang saran. Ing ulun miparaya ayuran kunang bisa payu. Tan mangkana titiang jagi sairing aratu. Riwus anyurat kunang bisama. Dadi. Uduh, para jana pariwénten ing désa Baturang. Sadinaning mangkin uga, ing ulun anglepas kunang pakeluh pikobet maring jana krama Baturang. Nanging sayogyan wenang kita angaturaken piranti aji-aji ri kalaning yadnya mariwéntening Tri Kahyangan. Maka cihna asih punia kalawaning bakti. Bisamaning ulun mangarang Prasasti Baturang samakana. Padang acara Wisnu muang para jana. Lah, enak kita pamulika pariwénten. Suksma Sri Naranata. Apa kata-kata para janané sami maca pamit ring Sri Naranata. Terus, terus, terus. Lah, yang tadi makan lebih peraya, aku lebih peraya, dah. Terus, terus.